ndiye lero topic yathu ya lero ndionena kuti kodi anthu akakhala pabanja akamafuna kupereka chithandizo kwawo azipanga bwanji, chifukwa ngati mukudziwa inu kapena mukudziwa ndalama imabweretsa mavuto pakhomo. ndiye lero azimayiwa afuna akambirane chikondi mutu wa lero tundu umene kuti kodi anthu okwatirana azipanga bwanji pamenepo, chifukwa ndiye ndamvatu nkhani zambirimbiri nenso zandichitikirapo zambirimbiri ndiye timvaso kwa azimayiwa. iweyo ngayiyambe bwanji? mene ndikuonera Jane uli apa ndikuona kwena kuti anthu oti ali pabanja ndiye kuti limeneyo ndi thupi limodzi, zinthu zawo akuyenera kuti azipangira limodzi. Mwina akakhala kwena kuti munthu winano akuyamba ano kuti azizembetsa zinthu ndiye kuti pamene popo akulowesa nthenya, because uyuyu akazindikira it means kwena kuti ndiye kuti basi aliyense aziyenderano yake. Komano ndimafuna ndinene kuti anthu onena kuti ndi thupi limodzi akuyenera kuti adziuzana kwena kuti mzanga kunyumbako ndifuna nditumizeko sate ulendo uno, ulendo wa mawawo kwanonso titumizeko sosate kapena iyayi nkhati ilipo yonena kuti ukusate ndiye kuti zonsezo nzabwino. Komano ndimafuna ndikambe kwena kuti anthu tizipezeka kuti tikubisirana basi ine ndikapeza ndizizeretsa uku upeza kuzeretsa uku imeneyo ndiye ndinkhondo. Ndimafuna kuti ndiyambe moteromo ndikuziwa kuti azimayi sonawo ali ndinde manga zawo zabwino kwambiri. Koma iye waiyamba bwino mbali ina chabwino ndiye pali mbali zambiri azimayi eti kwambiri. ndiye ka inuyo muganiza bwanji tiyambe ndithu kulankhula paja mumayankhula atu azimayi sitimabisa mawu timanena mmene tifuna tidachionera chinthu chete mutu utiye ndiusasante. tiyeni tiyambe kumenepo. zinanga ndine Reni Halazi. mutu udi tiusasante monga mmene Jane wanenera. chimene chimachitika chiyambi chimakhala chabwino tikangolowa mbanja timauzidwa ndithu ndi malangizonso abwino. inenso nawakonda muzikeka umodzi ndalama muzikathandiza makolo ndiye timana kuti anaja akakwatira timasinthana. Mwamuna ndikuti akwake ndi akwankazi, mkaziso chimodzimodzi uku poyambirira kuti zimayenda bwino kwa basi, koma kenako zimayiwaliza ndipo malano kachinyengo kaja uwonano mwinanso makolo timuyimbirano wathu tayiwala kuti wamwamuna yetu ndi wathu eti nangasakwatirani timuyimbirano wankazi uja iwetu ine kuno kwakuti ndiye pali ena atu ana athu amati yankhadi amayitisa manyazi amati mwamuza mwamuna wanga ena atu ali potero, koma ena atumiza kumbali nangasi asangalase makolo. Komano olandira thandizo sakhayi zolowezi ife yango tiphunzisanso mwina kuyeza nsomba kwina kuti zipanga kutoka tipangeko kena kachikanga chepo osakuti udikira chimwene ndudikira ujenanti ndizimene timachita atu. Sono taliza simakolo okha maso ena amakhalako mwinazi chimwene yako achimwene yako salose ulesi ena tutukolowa ulesi kuti basi ndudikira chimwene andipasa mwezi ukati ena tamvapo tiyandudikira tankolo akandipasa ndikupasa nditukaja mwina anatenga kangongole auti akudikira. Komano nafeso ndikhale olimbikira ndithu zochitika ziwo kwambiri ndiyambe motero. zikomo kwambiri ayi mawu ndithu mawu kumangodikirira ndithu manja lende akuti anditumizirango. tiyeni timveso apo mawu ine mukuti chani? zikomo kwambiri. dzina langa ndine Gertrude Kaunda. mutu wa lero ndi mutu wabwino kwambiri moti kutiphunzitsa kuti mbanja mwathu tizikhala ogwirizana okondana tisamabisirane iyayi. tikakhala ndi ndalama abambo abwera ndi ndalama yawo amayiso kakupanga ka business kakupita ku ntchito tiziyika pamodzi ndalama zija ndikupanga budget kuti tithandize kandi kwa mkazi mwezi winanso tithandize kwa mamuna, chifukwa kubisa si bwino iyayi. zimayitika kuti amadzathokoza atu abongozi aja kuti zikomo kwambiri ndalama talandira pomwe nzako si unamuze zimayabisaso maphokoso nyumba. zikomo kwambiri. dzina langa ndine Grace Siwenda Kamanga. topic ya lero ndiye bwinonso kwambiri ndithu yosangalatsa yotiphunzitsa mmene muli maphunziro ambiri
kuti ife makolo tidzidziwa kuti ana athu akwatirana aja ali ndi zawo zofuna, ndiye tisamayike mitu kawirikawiri kumabweranso chambali kumadzawapempha tithandizeni chakuti chifukwa choti cholinga tikufuna anawa kuti onse ngati ali pa ntchito ndalama zawo zichakalandira agwirizane, adziwe kuti kuli makolo akuchikazi kuli makolo akuchimuna, apatula ndalama zija atithandiza ndi mmene aonera vuto limene tili nalo, koma osati tizingobweretsa pang'ono wina kuseri iya ine mundigayire chakuti iya ine mundigulire fetereza iya tidziwadikira kuti atigawire mmene angathere. Chifukwa tu zimene zizi zimapasula banja, ana aja akamba kubisirana mbanja muja kumazembetsa ndalama kapenanso mtsikana wathu nthawi zina atenga ndalama zija akupereka kungongole mang'ono osadziwa, zonsezo zobweretsa chipwirikiti pa nyumba. Koma tiyapempha atsikana athuwa kaya mwana wathu mnyamata kuti adzikhala pamodzi, adzigwirizana zochita kuthandiza mbali iliyonse osathandiza mokondera. Zikomo kwambiri. Uyenera kungofunsapo pamenepo. Nthawi zina zimapezeka kuti mwina kwina mbali ina kuli nkochita bwino, mbali ina ndikosachita bwino, ndiye kumathandiza kuti mofanana zingayende. Ndiye ena andiyankhe kanthawi kena kuti kodi zingakhale bwanji pazoti uku chimodzimodzi uku chimodzimodzi mnaukuwa sakuzisowayi. Tiye timve mfundo mama maimzala. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndine Mese Katokola Nzuza. Mfundo ya lero ndi mfundo yabwino kwambiri. Zimatengera ifeyo makolo mwana ngati wakulira nyumba mwathu, kaya ndi wamuna kaya ndi wamkazi, koma papa nditengera ngati wanga ndi wamuna. Ndiye mwana uja takhala naye nyumba, wakula, wafika nthawi yokuti afuna kukwatira, wapeza nzake manga naye banja nkukhala thupi limodzi. Ndiye mwana uja nthawi yonse imene amakhala nyumba mwathu anali pa ntchito, mapezeka kuti china chilichonse akutithandiza, akutipangira china chilichonse. Ndiye wafika pokwatira, momwe kuti tikumbukire kuti mwanayo wakwatira, timayiwala chilichonse achimwene ifetu nyumba muno chakuti tilibe, achimwene ifetu chakuti tilibe, achimwene chakuti tilibe, kuyiwala kuti ali ndi mkazi. Kufuna kuti ifeyo makolo tikafuna kupempha tiye tizere kwa mkazi timpemphe, chifukwa chokuti awiri aja tsopano ndi thupi limodzi, zawo azipangira onse limodzi, tisamapemphe mbali imodzi. Kaya wathu ndi wamkazi tipangenso chimodzimodzi, tikapempha tisangokhala chizolowezi choti tizingopempha nthawi ndi nthawi, tizapasako mpata azikuma. Hayi mfundo mayizuza imeneyo ndipo mfundo yoopsa, because zimene zonse zona kuti baba anali pano munaso akumuletsaso nthu uyu nkhani kutani kukula kumatekesa mabanja ana. Tiye timveso mfundo zina. Dzina langa ndine Gertrude Karani Nabanda Kaliati. Tiyamikire kwambiri chifukwa cha topic ya lero imene tikupitirirabe kuphunzira makamaka ngakhale ife makolo amene tili muno tikukumbutsana. Topic iyi ndi yabwino chifukwa chonena kuti makolo ndi amene timakhala patsogolo kwasokoneza ana, chifukwa timakhala ndi mtima kuti ndi mwana wanga ndikhoza kumulamulira, kumene kuli kulakwitsa. Pamene mwana wafika saizi yokwatira ndiye kuti wakula akuyenera akayime pa yekha. Koma ndikufuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ana akuyenera ali kuthandiza makolo, akuyenera kuthandiza makolo. Koma makolo tisakhale chipsinjo mmene afotokozera anzanga kuti chilichonseno kungokhala pamutu pa ana. Ena anenapo kuti tisamangokhala zalalindi, ngati mphamvu tidakali nazobe tiyeni tizithamangathamanga tizibweretsa chakudya pa tebulo. Komanso
amani kunjalo musamakhale ndi mtima wonena kuti chifukwa choti anandilera ndikhoza kumathandiza mwa ine ndekha tikubweretsa mphepo zoyipa m'banja. Pamene mufuna kuthandiza makolo mbali zonse ziwiri, khalani pansi endi muone kufunika kuti kodi mbali imene tikuthandizayo ndizofunikadi kuti tithandize. Nanena choncho chifukwa chani nkutheka mbali ziwiri zimakhala zosiyana. Ena amayesera kutola kanthu, mbali ina imakhala yoti ndiyochepekedwa. Ndiye pamene tikuthandizanso tione kuti kodi imene tikuthandiza motani. Tikuthandiza mofanana ndi udindo wa ananu mutakhala pansi kuona kuti kodi kwathu ndingathandizeko bwanji ndi mmene kulili. Koma usanena chifukwa choti ndife thupi limodzi, ngati kwanu kutumiza 50,000 kwathu iso tumize 50,000. Mwina mbali inayo kufunika 80,000 ndizi kungofunika ananu khala pansi kuona kuti kodi tithandiza bwanji. Ndibwereranso ku makolo tisalowese ana village bank chifukwa chonena kuti ndinambereka, ndinamuphunzitsa, ndinamulera, ndikutenga ngati ndi village bank every week kumakatapa amatwa ndi udindo anali ndi zawo zochita isakhale banki yenkondeyi. Tinalera Mulungu anatikhulupirira kuti apereke, tiakuze, tiaphunzitse, tialere. Koma pamene ayamba ntchito chonde azimayanzanga kunjapo isakhale banki yenkonde tiapase fuwa wanawo akhale ndi mtendere wawo konde mpaka kukalanda katundu ndilekere pamene zikomo kwambiri bani akuti ana sakhale banki nkonde kungoti apa ndipite pang'ono swe ndikatenge. Ayi umo ndimene tikuchitira pano pa Woman Talk with me Jane Gogodas and of course my colleague Chikondi Phinda Msonkho. Ndiwamva tofundo mutu walero tikunena kuti kodi anthu akakhala pabanja rather azithandiza bwanji nje azimayiwa atusakucheza today. Iweyo ukuona bwanji? Jane ineyo ndikutha kuona kwena kuti aliyense pano ndiye kuti akuphunzirapo, aliyense akuzimvera yekha. Anawa tikamalera tisalere ngati kuti iwowo ndi opanga ndalamawo. Akuti makolo wonso nawo akuyeneka kuti nawonso adzigwiragwira, adzitakataka, asamangoti basi pang'onong'ono halo achimwene, pang'onong'ono asisi kuno, pang'onong'ono mwakuti ndiye kuna tiyimire pomwepo kuti timve mfundo zina after this short break. Welcome back to Woman Talk. Tinapita paka short break panopo mutu wathu umene tikulankhulana tikuchezerana lero ndionena kuti kodi anthu akakhala pabanja azithandiza bwanji makamaka nkhani ya ndalama kuti azipereka bwanji kwa makolo kwa azibale yawo ma cousins, ma sisters azipanga bwanji. Ndiyeno first half kwaneredwa mfundo zambirimbiri ndiye tikupitirizabe kuti timve kuti ena akuchiona bwanji chinthuchi. Tipitirize ndi mfundo azimayi. Zikomo kwambiri chifukwa cha topiki yabwino ya tsiku la lero yokambirana za mbanja. Banja litu limakhala mbali zonse ziwiri, kuchimuna ndi kuchikazi. Kupeza kwa kuchimuna kumakhala kusiyana ndi kwa kuchikazi. Ndiye mathandiziro yake nkutenga kunena kuti timati kuchikazi kuchita bwino, kuchimuna kuperewera. Ndiyeno ndizingothandiza kuperewera kucha. Komabe sichoncho koperewera kuja inde tidzithandiza komanso tizikumbukira kuti ujaso kuti kuchita bwino kucha. Timakonda kunena kuti ndikatenge madzi ndikatsiye mutsinje. Ayi sichoncho adzimayi. Tiyeni tizikumbukira kunena kuti mwanayi anabadwanso kubereka limene lija afunikanso kena kake ndithu. Ndimene maganizo atayankhulira tiyeni ndithu tipange zimenezozo. Zikomo. Etu ndimeneso zikukhala kuti utenga madzi nkapo kathira mutsinje kuti ukoko kuli zambiri kuli phwi ndiye asamathandizira. Ayi akana atomba pamayiwa wena kuti muzithandizake azithandizidwe timve mfundo zilipo mfundo lero. Ine ndine Jean Matola
ndikuona kuti mmene tikukambira panopo ndi mmene ndikumvera ineyo ndiye kuti makolo ngati zimakhala mezi unenedwera ndikuti anawo timaliberekera geni mbangirapo bizinesi eti zacholo sizili chonchoyi. Anawa pamene atuluka nyumba apita kukakhala pawokha ainawo mapanga zawo mmene akufunira andi chithandizo abweretsa mmene soyo wapezera. Ndipo sizitengera kuti uku ndi zambiri uku ndi zochepa. Munthu apita kukaona amayi ake eti watenga ndi mkazi wake kapita kwa apongozi akewo unoti andiopeza bwino kuposa kwawo ndaleke kwagulira bread foti ali ndi bread wina kale iya mphatso ndi mphatso atenge akapatse komano chisakhale chipinjo kunena kuti iya mwezi ukatha nde nthawi zonse zipite uku amayi anga sizikuteri chifukwa chonena kuti ana amene amachoka mumabanja kwako amadziwa amene kuliri atakhala naye chogwirizana bwinobwino akhala pasi kumakambirana eti wankazi uja mwina akhoza kuona kuti ine kwathu kondikopezako bwino kusiyana ndi kwamunayo kodi ase kwandikuja mezi kuvutikira chonchija muna nyumba ija silimo tathandize bwanji asakheni mtima onena kuti makakonzera nyumba mayi yako ndeneso kwathu umene ndi mtima wasanje mtima wankhwidzi mtima usapondwa eti ndati sunapitire banja eti unapitirako geni ndiyeno chimene akuchitika kwambiri makolo ngati anaja sakutithandiza isakhale milandu ndekuti onso mwina pena pake apsinjika chifukwa munthu mukhozomona kuti ali ndi chilichonse pa nyumba pake koma ali ndi vuto lina limene akulephera kuti athandizire. Ndiye ifeyo tidzingoyamikira makolofe mwana uja akabwera kudzatipasa chinthu chija olo kungobwera kudzationa kuti kodi muli bwanji papita masiku zabwino kwambiri koma usati anangobweratu kungobwera manja sizili chonchoyo. Nanga ine ndimakhala mafunso onena kuti kodi pamene timangonati ana azindithandiza chamuno mwana waja wamphunzitsa wayamba ntchito iwe ndikugona ukazilandirira kuti malibe tizitengazita zonena kuti ineyo metete mutangupeza chisomo ambuye watani wandithandizira mwana wanga wandithandiza koma zoti kumafinyafinya anawa ayi iwonso amaganiza nzeru ali nazo nthawi ino ndiyolima kufunika fetereza ti aseti ayimbira foni mayi yako fetereza kumunda kuti atingagulire matumba angati iye awiri kwathu kwati limodzi lokha mwino pa ife tili muno bwino kumeko muziona anthu aja akhala muno bwino koma ikakhala gemu imene munena kuti wina kumatenga kuzungulira uku wina akutenga kuzungulira uku kuti asaone ineneyo tu ndiyoluza seluzi mgemu zimpwirikiti dzokha mbanja musizikutani sizikuyenda ndiye nthawi zina contribution imachoka kwa ife makolo kuchunga zoyankhula ifeyo mutithandiza chakuti ifeyo koma mkalolatu eti kuti uyu apita kukakhala payekha azikapanga zace asiyena amasuke azipanga zomwe masuka atithandize chionoti iwowo anthawi imene atha kukwanitsa ine ndinene chozi komanso ine ndinali ndifunso lina lonena kuti makolo feso nthawi zina ndife amene timabweresa mavuto ana tikhoza kukhala nawo atatu ndiye pakakhala wina oti sakutipatsa akuti timamusala ine namvapo ndithu banja lina likudandaula mwana wina kudandaula simmandikonda ine chifukwa makonda amene amakutishani so kuti ifenso sitikupanga contribute because even anawo kuti akupeza mwina mochepekera ana amapeza mochepekera koma kumagana nawo sosa maakonda kumakonda amene akutipasa ndalama ili ndikazidzukuluso kumasankha kuti chifukwa choti uyu yobereka kwambiri ndiye kuti zidzukulu zake zikombedwa kwambiri azimayi zikumachitika zimenezi pressure ana ndiyero tikunena zimenezi zena kungoti akhale ine ndizitani ndizitengabe ana analera ati tikupanga ngati geni ayipitizani mfundo. Ine ndi Sylvia Sanjama ndikugwirizana nazo mfundo zimene azimayi akubereka koma ndimafunanso ndikambe nkhani yothandiza from a different angle. Kwakukulu takamba za thandizo limene limapita kumudzi nthawi zinanso pamatha kupezeka situation yonena kuti anthu akwatirana
ndiye makolo ndimati achimwene akwatira ifeso aziramu ndiye ndimati ana anga ndifuna akakhale kwa achimwene foti achimwene ndi breadwinner azikathandizira komweko ndiye timatenga ana tikapereka ku banja loti ndilatsopano sinakhalepo ndi ana sinalerepo ana okulirapo kaya matineja masaizi a mtundu ena uliwonsewo mene tikutera munthu wapatsa pressure wani yoti akalere ana aini ake amene makolo awo alipo ngati ufuna kuthandiza ndikhoza kunena kuti tithandize anawo ali kwa makolo awo pokhapokha mwina ngati makolo awo anatisiya ndiye tichita usangalatsidwa kuti tifuna tathandiza anawo awa ndi ndatenga ndidzikalere pakhomo panga komano ka pressure kamene kamachokeranso pena kwa makolo komatenga ana azichemwali ka pressure kamene kachokera kwa aziramu matenga ana kasiya kwa achimwene kaya kwa asisi pena pake ndimaona ngati sibwinonso chifukwa chonoti akamba kuthandiza kundoti akuyambira mafizi pakhomo pacha awadyetse akatha kuwadyetsa kumudzinso ndoti ngati kuli makolo akuyeneranso kuti akawathandiza ndoti tikatero tukhanga kuti tikuwawunjikira anthu maudindo ena amene siyawo ndoti makolo awo tikuwasiya azingoyenda ana awo atatumiza ku tawuni nagama tsiku lina nanenapo kuti tinali topic nake sananena kuti akungokwatiwa napatsana asanaberekeso awo ndiye makolo tu muzimva tu first of all ife tili muno tizimva tiziphunzira timve foto zino siko mukwambiri dzina langa ndinere china mkaka ndi nkhani ziwiri nkhani ina imene jeni unanena zonena kuti makolo timasankha ana nimilana kupezera is true ine nazonapo kholo khanda ana atatu ana awiri ochita bwino umodzi wovutika koma wovutika uja kukhala chipinjo mapeza kuti kholo wamwalira kwasiyana paudani ana osagwirizana chifukwa iweyo kholo unadzala chidani pa ana ndikoyamba peti makondo osokoneza ana ndife makolo ana tizalera chimodzimodzi olatakhala kuti anawo ndiotani oloni atakhala kuti kaya ndi chitsiru kaya ndi chani ndi wako uzimuphunzitsa kumuphunzitsa mwana kuwalera onse chimodzimodzi osati ayi uyu ndi last born timakonda ma last born makolo azimayi tini ma last born manyumbamo timalera siyana ndi mmene tamulelera first born ide kumuzulu osati masewera iwe chapile uyu ka last born kajokanika kukaphunzitsa lero ndikuchapa ka boxer kake kuti ndi last born tubweza chidani kwa ana fundo yachiwiri yonena kuti kagawide kwa kathandizidwe kwa makolo anthu mukamakwatirana mumaona mayi mtsikana amaona kuti kwa munanga ndikotere mamuna amaona so kuti kwa akazanga ndikotere kuthandiza mumathandiza ni mmene kulili mmene kwanza kumene kulili chimafunika ndikuvomereza iweyo mkazi ngati kwanu kuli kochita bwino kwa amunako sikochita bwino iweyo mkazi uvomereze kuti ineyo amunangawo ndiochita bwino koma kumene akuchokera kuli mavuto kumalola kuti amunako athandize azibale yawo kuti azibale yawonso azafike pamene pali amunako chifukwa kama athandiza anthu aja suti athandiza mpaka nakalikali terekeze mwina amunako ndi first born wawoko ndiochita bwino kwambiri akuyena akaphunzitsa azikwawo ukuyena ndi chinthu chimene uchivomereze kuchokera pasi pa mtima kuti ine amunanga akuyena akaphunzitse azibale yawo amakhati makolo akukula amene aphunzitsa amunako mwina alandiranso penshoni nde iweyo ndi ntchito yako ina kuti iweyo mkazi umulimbikitse mamunako osati iyayi zonse kungozikundikira si bwino chimodzimodzinso mamuna ngati kwanu kuli kochita bwino kwa mkazi kusali kochita bwino iwenso uvomereze kuti ine akazanga akuyenda kuthandiza ma siblings akwawo zimangofuna kungogwirizana ndi kuvomereza ziko mupambiri ayi umuntu mmene tikuchitira pano pa woman talk pa topic yathu ya lero kapena mutu wa lero umene tikukambirana kunena kuti kodi anthu akakhala mbanja chithandizo azipanga bwanji ndiye azimayi watu apereka mfundo zosiyanasiyana akuti ana si ATM machine yayi kapena banking khonde mukongoti mwaswe mwangoti zwe mwapitaso zwe ndipo anenaso mfundo zambirimbiri zonena kuti ana tisamapatule kapena kuwasankha kuwasala kuti uyu akundipasa zambiri uyu sakundipasa zambiri ana aja amazazindikira mumabweresaso chani chidani fundo zambiri zatuluka pano chikondi ungatsendere bwanji nkhani imeneyi Jeni amayi ayankhula
ali ndi wisdom amayi munthu azimayi. ayankhula kwambiri ndipo ayankhula zomveka kwambiri komanso zoti ndizogwira mtima moti wakumva watani wakumva wamva apapa sikutinso kapena tinganenenso kumbali chifukwa timakhala pano kuti tidzikambirana tidziwunikirana komanso kuti mwina kapena tidzipatsana chitsogolo chabwino ndi masomphenya abwino kuti kodi ngati ifeyo azimayi tikukhala tikukuza ana tiyakuze bwanji tiyakuze motani kapena mwina tikukhala kunyumba kwathu tizikhala bwanji ndi abale athu ndi anthu amene atizungulira zimathandizira nde pankhani ya lero hayi zamveka basi akutinso timayamba bwino eti ati anthu tikangokwatirana timayamba bwino izi apa titere ati komazika amakhala kuti tsopano tazolowerana shwe akuti uyu usochweka muzakumanatu komweko mukutema ati ndiyeno amazathokoza ano amazathokoza kuti hayi alongozi zikomo tinalatimizira iwe zichizo izachani kumene hayi umoto ndimene tachitira okumva wamva zikomo kwambiri kuti mnali pamenepo kuti mumvere ndithu mutu wa lero mmene timanena kuti kodi anthu akakhala m'banja chithandizo azipereka motani ndi azimayi watu hayi ndithu as usual alankhula apereka mfundo zosiyanasiyana mmene achimverera ndiponso taphunzira chikondi zikomo kwambiri kuti unabwera and audience ina azimayi timandipesa kukoma zikomo kwambiri. Until next week, you're with me, Jane Gogodas. Tikomanso tikupempha kuti nambala ikudutsa pa screen ipo chonde tumizani ndemanga zanu kapena muli ndi mutu wina amene mukuganiza kuti koma mutu uyu akanakambirana zikanakhala bwino ndinolandiridwa ndithu kuti mungatero. Ndine Jane Gogodas ndi mnzangayu Chikondi Phinda Msonkho. zikomo mwakoma nonse. tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njia malemba dziko mpano aluso halipo omwe angathe kuphunzitsa nkudzudzula. tikulandireni ku programu ya tikuferanji madzulo ano. programu imeneyi yabwereranso pa television ndi cholinga chopitiriza kukusangalatsani komanso kukuphunzitsani. Ndiyetu amene apangitsa kuti programu imeneyi ibwererenso pa television pano ndi a First Capital Bank. Iwowa akudziwa amene programu iyi imakuphunzitsirani komanso mmene imakusangalatsirani ndifake aonetsetsa kuti programu imeneyi ibwerenso pano pa television kuti ipitirize kukusangalatsani komanso kukuphunzitsani. Ndi zambiri zokhuzana ndi First Capital Bank tikhale tikukamba m'maprogramu amene tikhale tikukuonetsani kutsogolo. Komano tinapita pansewu kuti tikamve maganizo anthu osiyanasiyana amamwe ndithu akufunira kuti programu iyi idzikhalira. Ndi tisanaone programu yathu lero tereni tioneka zimenezi. Sinanga ndinefane Grevulo kuno kunapeli Brandaya. Wafuna sewa tukanje tabwelera matisangalasa kwambiri kuti bambo akasikono komanso ananyoni ndamira mandiwaza kwambiri kuti tikamaonera mafuna so nthawi zomaona sokuchepa kuti tani yatheranji amatipasa nthawi chepa komanso ngati kuli kotheka muwonjezera ko nthawi seweru jali makoma kwambiri amadimvesa kukoma palibeso ziphunzitso zimene matenga mutiferanji amatiuza kufunika kwa kugwirizana kwa ubale kuti amapanga ubale kuti pali mtundu tisamasankhani tisamasalani ya makhala kuti ndifamoza amatuka ndifamoza tikhala kugwirizana zikhala ukontani pasamakhale kusalana ndithu. Mukanakwera siku limene lita mwaninamiza kangati kawiri konse kamene mwakhala mukumandinamiza inuso inu
Mukhalike mwamva? Iya, mukhalike inuyo. Kodi ine ndisazakwatiwe? Ndiyende ndimanganya mundisatire, ndiyende ndiyawa mundisatire. Vuto lanu ndicha. Ileso tu kwati ni mawufu. Makamba za ujeni zangu ngole. Iya. Zachani. Pakomo panu kuti pacha. Akazangacho. Banja umalipesera pena pali pose ngakhale kumaliro. Umapeza banja. Ine banja nditokulipeza pakwanu pala. Oh, abongo zanu. Mama nzira nkasawa iweyo. Oh, ndikuti kaza wakuti wachitacha. Uma kuti wapanga cha. Kaza